皆様ごきげんよう。お願いいたします。いらっしゃいませ。今回ですね、トゥチョラル動画をやりたいと思いますので、私の日本語がただただしいですので、よろしくお願い申し上げます。今回のトゥチョラルは、あるアプリケーションを管理者権限で開くことはではなく、普通的な権限を開くことを教えたいと思いますね。私は、あるアプリケーションをインストールしたくて、でもそんなことできませんでした。こういうアプリケーションをインストールしたいと思いますけれども、管理者権限が必要になりまして、もし私は、はい、可能になりましたら、こういうアプリケーションをインストールことができないですね。こういうエラーが、最初からこういうアプリケーションを管理者権限で開くのは必要ない。もし必要になりましたら、自動的な権限の上がりますって英語で書かれています。ということで、できませんですね。インストールことを。ということで、普通的な権限が必要になります。標準的な権限で、こういうアプリケーションを開きたいと思います。ではですね、まず、メモ帳を開いてください。ノートパード。メモ帳。で、こういうテキストをコピーしてください。で、こっちに貼り付けてください。ファイルを選択して、名前をつけて保存を選んでください。重要なことは2つなのです。1つはテキスト文章ではなく、すべてのファイルを選んでください。で、好きな名前を、つけてください。私は、標準権限ということを、つけます。で、名前の後に普通のドットを押してください。日本語のドットではなく、こういうドットではないですね。こういうドットではなく、普通のドットをつけて、BAT を、書いてください。というわけで、好きな名前をつけて、.bat になりますね。で、そんなことを確認して、どこでも保存していいんですけど、私はアプリケーションがあるところに保存しています。保存を選びください。というわけで、こっちに新しい、ファイルを作りました。最後には、アプリケーションをドラッグして、今作ったファイルの上にクリックをホッとしたら、アプリケーションが開きます。こんなことで、こういうメッセージが表示されましたら、OK を押してください。で、アプリケーションを開けました。そういうことで、それは一つの方法ですけどね。これで終了です。これは面白いかもしれませんが、二つの方法をやりましたら、視聴者様が管理者ではなければなりません。もし、視聴者様が管理者ではなければ、二つの方法をやることはできませんと思いますね。もう一回メモパッドを開いてください。ノートパッド、メモ帳を開いてて、コピーテキスト別になりますね。こういうテキストをコピーしてください。貼り付けてください。ファイルを選んで、名前を保存選んでください。では、重要なことは2つです。1つはテキスト文章ではなく、すべてのファイルを選んでください。好きな名前を付けてください。例えばですね、もう1回、標準権限ですね。でも、今回ですね、ドット、違う、日本語のドットではなく、普通のドットですね。ドット REG を書いてください。好きな名前の後はドット REG になりますね。そんなことを確認して保存してください。こういう新しいファイルをつけて、こういうファイルを開きましたら、Windows のレジストリを編集されます。ですので、管理者権限が必要になりますね。開けましたら、このアプリがデバイスの変更をやりたいと書かれていますね。そんなこと、はいを選びましたら、こういうメッセージを表示されています。はいを選んでください。最後には OK になりました。こういうレゴファイルで、右クリックのメニューをちょっと編集しましたんですね。なんか普通は管理者として実行の下に、Wrong without
Privilege Elevation という選択が作りましたんですね。この右クリックの Round Down Privilege Elevation はこっちに書かれています。今ですね。これ、Round Down Privilege Elevation はこういう右クリックの選択ですね。こっちにクリックしましたら、同じようにアプリケーションを開きます。私のおすすめは、BAT ファイルですね。ですので、BAT ファイルは管理者として、標準的なユーザーとして、使うことができますですね。REG ファイルは右クリックのメニューを編集して、管理者権限ではなければなりません。先に申し上げましたように、視聴者様が管理者ではなければ、こういう REG ファイルを使うことができません。作ることはできますけれども、ご使用することはできません。管理者ではないので。ですので、VAT ファイルは、私のおすすめですね。というわけでですね、今回ですね、こういうチュチョリアル動画を終了です。ありがとうございます。お疲れ様です。もし、ご質問がございましたら、どうぞお書きくださいませ。コメントでご視聴していただいて誠にありがとうございました。じゃあねー。ごきげんよう。Hello and welcome. This time I would like to do a tutorial video. So, the thing I'm gonna show you on this video is how to open an application without administrator rights.First, I wanna apologize because my English is not good, so I am sorry, I apologize for my bad English. I mean, not my bad English, but my pronunciation is really weird, so let's get going! So, what I did here is I downloaded a pirate version of Age of Empires Definitive Edition because I am a pirate, and this is the codec version. So, when I tried to install it, I couldn't do it because my computerThe application requires administrator rights. Of course, I am administrator, so even if I am administrator and I allow the program to open, the problem is these error messages appear. Setup should not initially be run elevated. Run setup with standard privileges, it will elevate if needed. So I tried to run the application with standard privileges, but I couldn't do it because the application itself is made to ask for administrator, but the program cannot be installed with administrator rights, so it's really problematic, troublesome. So I did a little bit of research on the internet, and this is what I came with. In order to open this application with normal privileges,We are going to open Notepad, and then we are going to copy this text. This is the very first method. So you copy this text and you paste it here. You go to File, Save As, and you have to check two things over here. First, you have to make sure you don't choose text document, you have to choose all files.Then you can put any name you want, for example, no admin rights. And after the name, you have to write .bat, no admin rights .bat. You can save this file anywhere you want, but I would like to recommend to save it in the same place, in the same folder where the application you want to open is.Because you will have to drag it. So you check these things, all files, and you write .bat and you save. And then another file is going to be created here. No admins, right? So the last thing you want to do is you drag the application upon the file we just made, no admin rights.bat, and this message will appear.The following minimum system requirements for this setup were not met. User permission, administrator. Click OK to continue or cancel to abort the setup. You click continue or OK, whatever. And the application will open. Yes! And that's it! That's it how it works. It's really easy, right? This is the first method.
I have a second method for you, but ironically, if you want to do the second method, you will need administration rights. So if you are not the administrator of the computer you're using, you will not be able to use the second method, because the second method implies modifying Windows registry. And that is very administrative stuff. So if you're not administrator, you will not be able to use it. Anyway, I will show you how to do it. You open again Notepad. Let's go from the beginning. You open Notepad. You open here and you change the text you copy. Of course, I will leave these texts in the video description. You copy this text and you paste. And what you do is you choose File, Save As, and again, you check the second option, All Files. You put any name you want, no admin rights. And instead of bad, you are gonna write dot reg. No admin rights, well, whatever name you want, dot reg. You can save this file anywhere you want, and you just save it. And you will create a file called noadminrights.reg. This reg is for registry files, Windows registry modification. So if you click this, you will be prompt to give access to the application to modify the Windows registry. So that's why you will need administration rights. So you allow the changes and this thing will appear. Well, this is in Spanish right now, but anyway, you just have to accept the changes and okay. And what you did here is, as I told you, modifying the Windows registry, because you will create a right click menu option. So if you right click right now, you will have another option here. This is in Spanish a run as administrator, right? But just below this option, you have created another option, Run Without Privilege Elevation. If you check this, it's exactly the same name you have here, between the quotes, Run Without Privilege Elevation. So you can change anything you want. And this will be the name of the option in the right click menu. So you right click the application when open, and you choose Run Without Privilege Elevation, and then the application will open. Click OK, and there you go. And it's pretty easy, right? That's it for today. I am sorry I just took so much time. So if you have any questions, you can write it in the comments. I will do my best to reply them if I can. And thank you so much for watching, and I hope this is helpful to you. See you next time. Bye bye. Hola, ¿qué tal? Yo soy Carlos Loquendo y en este tutorial les voy a enseñar cómo abrir una aplicación sin derechos de administrador. ¡Bienvenidos! ¡Yahoo! Bueno, a los tiempos que hago un tutorial y quería enseñarles precisamente lo que les acabo de explicar, me descargué la versión pirata de Age of Empires Definitive Edition porque soy un pirata. Y cuando intenté abrirlo, me sale el siguiente mensaje. Obviamente, si vas a instalar algo, siempre se necesitan permiso de administrador, entonces yo acepto los permisos porque soy administrador y esto es lo que sucede. La instalación no debería tomar lugar inicialmente con unos permisos elevados. Ejecuta la instalación con privilegios estándar y se van a elevar si es que se necesita, dice el mensaje. Entonces no puede instalar el programa. Y esto es bastante molesto porque el programa te pide que no se ejecute la aplicación con permisos elevados, pero si te das cuenta, el icono está mostrando que se necesita permiso de administrador porque vas a instalar. Entonces, para poder abrir esto con permisos normales, es decir, sin permiso de administrador, se van a estar lo siguiente. Vamos nosotros a abrir el blog de notas. Blog de notas, Notepad, o bueno, en español creo que es blog, o whatever. Notepad. Abres el Notepad y vas a copiar el siguiente texto. Y vas a pegarlo en el Notepad. Archivo, guardar como. Y vas a asegurarte de dos cosas. La primera es que no esté en documento de texto, sino en todos los archivos. Y vas a poner el nombre que quieras. Por ejemplo, sin permiso.
Y después del nombre que quieras, tienes que escribir punto bat, punto bat. Guardas donde quieras. Yo te recomiendo guardarlo en donde está la aplicación que tú quieres abrir sin permiso, porque este método requiere lo siguiente. Ya te voy a indicar qué es. Y guardas, ¿no es cierto? Lo que requiere este método es que necesitas arrastrar la aplicación que quieres abrir encima del archivo que acabamos de crear, que es el archivo bat. Y es por eso que te digo que tienes, bueno, sería una recomendación guardar en donde está la aplicación, porque si tienes guardado en otro lugar, tienes que arrastrar la aplicación a donde esté el archivo que acabamos de crear. Entonces arrastramos la aplicación encima del archivo que acabamos de crear y te va a salir el siguiente mensaje. Los requerimientos mínimos siguientes no se han otorgado para esta instalación. Permiso de administrador. Haz clic aquí en aceptar para continuar. Aceptamos y la aplicación se va a abrir. Eso es todo, eso fue fácil, ¿verdad? Ese es un método, ¿no? El siguiente método es algo irónico, pero el siguiente método que vamos a hacer es vamos a crear una opción en el menú de clic derecho. Sin embargo, para hacer esto se necesita modificar el registro de Windows. Y para modificar el registro de Windows, necesita ser administrador. Entonces, es algo irónico que si vas a usar el segundo método, necesita ser administrador de la computadora. De lo contrario, no vas a poder usar el segundo método. El segundo método es el siguiente. Vamos a abrir el blog de notas otra vez. Y vamos a copiar otro texto. Este texto de aquí, desde Windows hasta la última comilla. Y vamos a pegarlo aquí. Vamos otra vez a archivo. Guardar como. Y otra vez te aseguras de que aquí estén todos los archivos. Y aquí le pones el nombre que quieras. Por ejemplo, sin permiso, punto. En este caso, lo que vamos a hacer es no le vamos a guardar como bat, sino como un archivo de reg. Entonces, vamos a escribir el nombre que queramos, punto reg, R-E-G. Guardas donde quieras. Esta vez sí puedes guardar donde quieras, no necesitas el archivo para futuras, para arrastrar ni nada. Y guardas el archivo. Se va a crear este archivo que está aquí, sin permiso, punto reg. Este archivo de aquí te va a permitir modificar el menú de clic derecho, entonces vas a abrirlo. Y como les dije antes, les va a pedir permiso de administrador, porque es modificar el comportamiento del sistema. Entonces pones aceptas, si es que puedes, y va a salir este mensaje. Porque se va a agregar información al registro, vamos a aceptar, y se ha agregado la información al registro, otra vez aceptar, o sí, ¿cierto? Y si nos damos cuenta, debajo de la opción ejecutar como administrador, creamos otra opción que se llama Run Without Privilege Elevation. Y si se dan cuenta, es exactamente el mismo nombre que está aquí entre las comillas. Run Without Privilege Elevation. Eso significa que aquí podrías poner cualquier nombre. Y ese sería el nombre que va a aparecer en la opción de clic derecho. Yo mejor le dejo así. No voy a modificar nada. Entonces yo no modifico el nombre y es por eso que está en inglés. Run Without Privilege Elevation. Y cuando hagas clic en esta opción va a pasar exactamente lo mismo que si arrastraras la aplicación encima del bat. Entonces vamos a hacer clic derecho. Run Without Privilege Elevation. Y la aplicación se va a abrir. Aceptar. ¡Yahoo! Y es así como se hace. Lamento mucho tomar mucho tiempo e intenté ser lo más concreto posible. Si tienen preguntas, pueden escribirlos en las cajas de comentarios. Intentaré responder en la medida de lo posible, si es que puedo ayudarles. Entonces, espero que les sea de ayuda y nos hemos de ver en una próxima ocasión. Ya nos vemos. Muchas gracias. Bye.